Nyob zoo, kuv tab tom tuaj ntais pob kws na, lub sij hawm no. Ntawm no yog uas kuv ib co luam laws tuaj pom, ces lawv luam laws ntshav ciaj, zaub txig ntses, tshuaj rau qaib muab de tag lawm, tawm tej no yog kav ywm nrog rau dos. Ces kom kuv cov yeeb uas kuv thaij ob peb hnub dhau los ces twb zoo li no tag lawm na. Cov yeeb no twb ua paj poob li no tag, paj poob tag lawm. Yog paj yeeb ntshav liab zoo nkauj kawg nkaus li na. Cov yeeb no mas txij nkaus li kuv lub duav no, cov yeeb no na. Ces lub sij hawm no kuv tab tom mus ntais pob kws. Ces nim no ua dib los txi txi no tsis tag li no cov me phooj ywg na. Dib ces txi txi kawg nkaus li. Pawg lug tej no xwb na, dib ces pawg lug li no xwb tiag. Thoob plaws daim teb no na, ces kuv yuav pob kws yuav mus ntais na, yuav qhwv los qhwv qhwv kawg li lawm. Ntsis taub thaj.